الحمد لله حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لا نحصي ثناء على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. Sidang para hujjaj yang mulia, kita di hari Arafah, hari yang paling besar, syiar, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Manusia di seluruh dunia, daripada pusuk-pusuk dunia, mereka datang ke sini. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Taala berfirman, وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Beritahulah dan isytiharkanlah. Nabi suruh Nabi Ibrahim alaihissalam isytihar, hendaklah manusia datang mengerjakan haji. يأتوك رجالا, akan datang mereka itu dalam keadaan berjalan kaki. وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Dan datang rombongan-rombongan unta daripada tempat-tempat yang jauh. Alhamdulillah, di hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. واشكروا لله. Syukurlah kepada Allah. إن كنتم إياه تعبدون. Jika betul-betul kamu sembah Allah Subhanahu wa Taala. هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. هو اجتباكم. Allah Taala pilih kamu. Allah Taala pilih kamu dan Allah Taala tidak jadikan dalam agama itu ada kesempitan. Tuhan pilih kita. Kita bersyukur kepada Allah. Sama-sama kita dapat duduk خير بقاع الأرض, di tempat hok yang paling mulia. Tempat hok yang paling mulia di sisi Allah, iaitu Arafah. Dapat wukuf di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو، إنه يباهي بهم الملائكة، فيقول: ماذا أراد هؤلاء؟ Tidak ada hari yang lebih banyak Allah Taala membebaskan hamba-hamba daripada api neraka daripada hari Arafah. Sesungguhnya Allah Taala dekat kepada hamba-Nya. Sesungguhnya Allah Taala bangga dengan hamba-hamba-Nya kepada malaikat-malaikat. Dan Allah Taala firman, berkata kepada malaikat, Madza arada haula? Apakah mereka itu nak? Maka itu tanda besarnya kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Kita di hari ni, kita masing-masing mari duduk di Padang Arafah, berkongsi, membesarkan syiar Allah Subhanahu wa Taala. Dzalika wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Demikian itu, dan siapa yang membesarkan tanda-tanda kebesaran Allah. Apa maksud tanda-tanda kebesaran Allah? Iaitu semua manusia datang daripada pusuk-pusuk dunia dalam keadaan mereka itu khudu', dalam keadaan mereka itu tunduk, munajat, merayu, berdoa kepada Allah. Oleh itu hari Arafah ialah hari hok yang kita mesti kita nak munajat kepada Allah. Hari kita nak merayu kepada Allah. Hari kita nak berdoa. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, khairud du'a, sebaik-baik doa, doa yaumi Arafata, iaitu doa hari Arafah. Wa khairu ma qultu ana, dan sebaik-baik apa yang berkata oleh Nabi sebelum aku ialah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita nak mari saksi di sini bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tidak ada Tuhan. Sebagaimana kita mengaku dalam Fatihah kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau sahaja, ya Allah, kami sembah. Kepada Engkau sahaja kami minta tolong. Oleh itu, kita mari di sini, iaitu kita nak tunjuk tauhid, nak tunjuk bahawa tidak ada Tuhan hok yang disembah dan tidak ada Tuhan hok yang kita berdoa, tidak ada Tuhan hok yang kita minta hok yang sebenar melainkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu besarnya kita sampai di sini, iaitu kita nak tunjuk bahawa kita tidak syirik dengan sesiapa pun. Wa man yusyrik billah, siapa yang syirik dengan Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, maka sesungguhnya ia telah sesat dengan kesesatan hok yang jauh. Kita mari sini kerana iaitu kita nak tunjuk mesranya kita kepada Allah. Tunjuk bahawa kita memang hamba, bahawa kita memang berhajat, perlu sangat kepada keampunan Allah Subhanahu wa Taala. Ya ayyuhan nas, wahai manusia, antumul fuqara'u ilallah. Kamu ialah manusia yang sangat berhajat kepada Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Dan Allah ialah Tuhan yang maha kaya, yang dipuji. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, mengikut hadis riwayat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, qala, bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah, idh tala'a alaina rajulun shadidu sawadis sya'r wa shadidu bayadis thiyab. Saidina Umar berkata, ketika kami berada ramai-ramai di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka tiba-tiba ada seorang lelaki timbul di kalangan kami. Tubik mari di kalangan kami, maka orang lelaki itu ialah tidak, dia saat ni sangat rambutnya hitam, lagi pula pakaiannya sangat putih. La yura alaihi atharus safar, tidak dilihat bekas-bekas musafir. Wala ya'rifu minna ahad, dan tak ada siapa hok yang kenal pun. Fa asnada rukbah, kaki dia sandar, lutut dia pada lutut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka dia berkata, "Ya Muhammadu, wahai Muhammad, mal Islam, apakah Islam?" Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "An tashhada an la ilaha illallah," bahawa engkau saksi tidak ada Tuhan melainkan Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, dan bahawa Muhammad itu Rasulullah, wa tuqimas salah, dan hendaklah kamu dirikan salah, wa tu'tiyaz zakah, dan berikan zakat, wa tasuma Ramadan, dan engkau puasa libulan Ramadan, wa tahujjal bait in istata'ta ilaihi sabila, dan engkau mengerjakan haji di Baitillah jika engkau kuasa. Qala, sadaqta, betul. Kemudian dia tanya lagi, "Ya Muhammadu, wahai Muhammad, mal iman? Apakah dia iman?" Qala, maka Nabi bersabda, "An tu'mina billah, bahawa kamu berime pado Allah, wa bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulih, dan berime pado malaikat dan kitab dan rasul-rasulnyo, wal yaumil akhir, dan hari akhirat, wal qada, dan qada khairih wa syarrih, qada baiknyo dan jahatnyo. Kemudie dio kato, "Sadaqta," betul. Kemudie dio tanyo lagi, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, mal ihsan? Apokoh dio ihsan?" Qala, Nabi sabdo, "An ta'budallah," bahawa kamu semoh Allah, "ka'annaka tarah," seolah-olah kau napok Tuhe. "Fa in lam takun tarah," kalu mu tok napok, "fa innahu yarak," mako sungguhnyo Allah Taala napok kamu. Oleh itu kito mari ini kito nok tunjuk kito hari ini telah jadi manusio hok yang sempurno. Rukun, cukup rukun Islam yang limo. Cumo Tuhe nok supayo kito ado satu lagi, iaitu ihsan. Nok wi kito cukup, nok wi jadi hambo Allah Subhanahu wa Taala hok yang sempurno, iaitu zahir mereko patuh dan taat kepado Allah, dan begitu jugo hati mereko meme mereko terikat. Dan di sini jugo Tuhe nok tunjuk supayo kito bertakwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimano Tuhe sebut, "Al-hajju asyhurum ma'lumat." Haji itu bule-bule yang maklum. "Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Siapo hok yang mengerjokan fardu haji, mako jangan ado rafas, wala fusuq, jangan ado doso, wala jidal, tok buleh berbaloh bantoh sesamo kito. "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhullah." Dan apo sajo hok yang kamu buat, mako Allah Taala ketahui. "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhullah wa tazawwadu," mako hendaklah kamu berbekal. "Fa inna khairaz zadit taqwa," mako sungguh sebaik-baik zad, sebaik bekal itu takwa kepado Allah. "Wattaquni ya ulil albab," dan hendaklah kamu takut kepado aku, wahai ore-ore yang punyo akal fikiran. Oleh itu tujue besa kito nok mari tunjuk kito meme hambo Allah Subhanahu wa Taala, nok mengabdikan diri kito kepado Allah. Allah Subhanahu wa Taala firman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusio melainkan supayo mereko itu semoh kepado aku. Kito nok mari tunjuk kito takwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kito nok mengabdikan diri kito. Selepah daripado ni, bilo kito mari di Arafah, kito nok mari merayu kepado Allah. Kito nok mengaku di hadapan Allah bahawo selepah ni kito nok jadi ore hok berjuruh doh. Kito nok mari mengaku di depe Tuhe sebagaimano Allah Subhanahu wa Taala firman, "Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir." Sifat-sifat ore berime ni, mereko berkato, "Sami'na," kami dengar, "wa ata'na," dan kami patuh taat kepado Allah. Selepah ni dari kito taat dan kito patuh kepado Allah Subhanahu wa Taala. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mitsaqahu alladzi watsaqakum bihi idz qultum sami'na wa ata'na. Tuhe tunjuk nikmat, hendaklah kito nok ingat nikmat Allah Subhanahu wa Taala dan janji kito. Tuhe telah janji kito. Ketiko Tuhe ciptokan zuriat anak-anak Adam dulu, Tuhe tanyo kito. Dan Tuhe telah berjanji kepado kito, semuo kito jawab, "Wa qalu sami'na wa ata'na." Kito nok dengar dan kito nok patuh pado Allah Subhanahu wa Taala. Dan hari Arafah ni jugo, iaitu hari Arafah, hari kito nok berdoa kepado Allah. Hari hok yang kito nok taubah ilallah. Hari Arafah ialah hari hok yang penuh dengan rahmah Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe duk tunggu kito hari ni. Sebagaimano hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo tadi, "Wa innahu layadnu." Sesungguhnyo Allah Taala dekat dengan kito. Sebab tu hari ni peluang untuk kito merayu kepado Allah. "Waktub lana fi hadhihid dunya hasanah." Tulihkanlah ya Allah kepado kami di dunio ni hasanah. "Wa fil akhirati inna hudna ilaik." Dan di akhirat pulo kami dapat taubat kepado Engkau ya Allah. "Qala adzabi usibu bihi man asya." Tuhe kato, sesungguhnyo azab aku, aku akan kenokan kepado mereko yang aku nok. Wa rahmati wasi'at kulla syai'. Dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesie belah Allah Ta'ala kepado kito, dan rahmat Allah Ta'ala kepado kito, nyanyo Tuhe kepado kito, wasi'at kulla syai', dio rato semuo, luas, keno belako. Oleh itu kito di hari ni, hari hok yang rahmat. Tuhe tunjuk dan Tuhe firman, "Fasa'aktubuha lilladzina yattaqun, walladzina yu'tuna zakata, walladzina hum bi ayatina yu'minun." Dan Tuhe sebut jugo, Tuhe akan tando rahmat dio kepado kito. Rahmat dio kepado kito, Tuhe akan tando. Dan Tuhe akan tulih kepado ore hari taubah ilallah. Hari kito taubah ilallah. Hari kito kembali kepado Allah. Hari kito menajat kepado Allah. Hari kito merayu kepado Allah. Hari kito manjo kepado Allah. Hari kito mengatak di hadape Allah. Hari kito menangih kepado Allah. Supayo kito nok Tuhe apung ke doso kito. Hari ni, tok soh kito pikir soal kato doso banyok mano. Hari ni soal kato kito nok taubah ilallah, kito nok tobat pado Tuhe ke dok. Hari ni kito nok menajat pado Allah ke dok. Kito nok mengaku saloh ke dok di hadape Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerano Tuhe nok apun doh doso kito. Doso banyok mano tok kiro. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah, wahai Muhammad, kepado hambo-hambo-Ku hok yang melampau, hok yang telajok, hok buat maksiat banyok, putuh harapan daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takdok raso kato Tuhe nok apun doh. Mereko buat doso terlalu banyok. La taqnatu min rahmatillah. Jange putuh aso daripado rahmat Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Sesungguhnyo Allah Ta'ala buleh, kalu Tuhe nok apun doso seluruh manusio, ado 8,000 juto, kalu semuo mereko buat doso, Tuhe nok apun semuo tu buleh. Maha kayonyo Allah. Itulah Allah. Itulah Allahu Akbar. Tuhe hok yang maha besar. Tuhe buleh apung doso. Tak kiro doso banyok mano pun. Sebab tu, di hari ni, sidang hujat-hujat yang mulio semuo. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Hendaklah kamu taubah ilallah. Hendaklah kamu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Wahai ore yang berime, la'allakum tuflihun, supayo kamu dapat beruntung di akhirat esok. Taubah, pelik. Kito tengok taubah. Bilo kito taubah, besarnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut, walaupun tak kiro doso apo sajo. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqq wa la yaznun. Wa man yaf'al dzalika yalqa athama yudha'af lahu wa yakhlud fihi muhana. Tuhe kato ore berime ialah ore hok yang tidok syirik dengan Allah dalam doa mereko itu, dan mereko tidok membunuh ore tanpo benar, tanpo kebenaran, dan mereko tidok berzina. Dan siapo hok yang melakukan tigo-tigo itu, wa man yaf'al dzalika yalqa athama, dio akan keno azab di akhirat esok. Yudha'af lahul azab, digandokan azab yaumal qiyamah, pado hari kiamat saat ni. Yudha'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana, dan kekal dalam nerako. Tapi Tuhe sebut, maha besar sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhe maha besar sungguh. Tuhe sebut, illa man taba, melainkan ore yang taubah ilallah. Ore hok taubat kepado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cubo kito pikir tengok. Sidang para-para hujat. Kito ni, Tuhe setaro tu. Berapo tahun kito sebelum daripado ni kito istighfar kepado Allah? Cubo kito pikir tengok. Kito istighfar ke dok kepado Allah? Adokoh pernoh kito bangun lek male, Kito kato astagfirullah. Dan adokoh kito lepah-lepah semaye kito kato istighfar, astagfirullah? Buleh bile. Berapo kali sajo. Dale keadae Tuhe lebih luah banyok daripado kito. Tuhe duk buko pitu kepado kito supayo kito taubah ilallah. Tapi kito takdok taubah. Kito takdok mengaku saloh kepado Allah. Kito degil. Sore hambo yang sangat degil kito. Tuhe buko peluwe sapa setaro tu. Tapi kito takdok taubah ilallah. Kalu kito taubah, kito takdok beraso dok. Berapo banyok kito dok tunggu hari ni. Kito dok tunggu hari ni. Sebab itulah bilo kito sapa sini, taubahlah ilallah. Selepah daripado gelincir matohari. Hari ni hari Arafah. Hari takdok lagi. Hari ni hari untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Hari hok kito keno penuh maso kito dengan Allah, munajat pado Allah, muraqabatillah, zikrullah. Takdok maso lagi. Takdok maso lagi untuk kito nok sio-sio. Hari ni kito keno tunjuk. Kalulah kito dulu takdok taubah ilallah, mako hari ni sapa maso untuk kito taubah ilallah, untuk kito munajat pado Allah, untuk mengaku di hadapan Allah. Kullu bani Adam khata'. Semuo anak Adam itu saloh. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Dan sebaik-baik ore yang saloh ialah ore yang taubah ilallah Subhanahu wa Taala. Hari ni buke lagi hari untuk kito nok ramah-ramah. Buke lagi hari untuk kito nok sio-sio. Hari ni ialah hari hok kito keno taubah ilallah. Dan kito banyok istighfar kepado Allah. Dan kito yakin kepado Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo dale hadis qudsi. Allah Subhanahu wa Taala firman, "Ana inda dhanni abdi bi." Aku di sisi seko baik hambo-Ku dengan Aku. Hari ni kito keno seko baik. Insya-Allah, kito raso semuo Tuhe akan apung doso-doso kito semuo. Tapi duk tanyo kato kito nok taubah ilallah atau tidok. Kito saat ni nok istighfar, nok mengaku sungguh-sungguh atau tidok di hari ni. Kalu kito taubah ilallah, Allah Taala Maha Besar, Tuhe sebut, "Illa man taba wa amana." Melainkan ore yang taubah ilallah, wa amana, dan dio berime kepado Allah, wa amila salihan, dan dio beramal soleh. Lepah ado taubah kito jugo, Tuhe koyak lagu mano? Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Mako sungguhnyo Allah Taala akan tukar segalo kejahate jadi hasanat, jadi kebaike, jadi pahalo. Itu Allah, itu Allah. Doso semuo Tuhe tukar pahalo taubah ilallah jadi pahalo. Buke sekadar tu lagi. Tuhe sebut, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ore berime, "tubu ilallah," taubatlah kepado Allah Subhanahu wa Taala, taubatan nasuha, taubat yang nasuh, taubat yang bersih, taubat yang suci, yang penuh dengan ikhlas kepado Allah Subhanahu wa Taala. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Mudah-mudahan Tuhe akan apung segalo kejahate kamu. Dan Tuhe kafarah, Tuhe tukar. Tuhe tukar, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dan Tuhe akan masukkan pulok dale syurgo Allah, hok yang berlari di bawahnyo sungai-sungai. Sidang para-para hujaj yang mulio semuo, taubahlah ilallah. Banyok istighfar pado Allah. Sebagaimano Allah Taala firman, "Thumma afidu min haitsu afadan nas wastaghfirullah. Wastaghfirullah, innallaha ghafurur rahim." Maka hendaklah kamu istighfar kepada Allah. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnyo Allah Taala Maha Pengampun dan Maha Pengasih. Sebab itulah bendo-bendo yang di hari ni, hok yang besar sekali ialah taubah ilallah. Hok Tuhe sebut, hok kito dah baco tadi, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ilallahi mataba. Dan siapo taubah pado Allah dan jadi berjuruh buat amal soleh selepah pado tu. Sebab tu kito kelik ni, lepah daripado kito wukuf dan kito kelik kembali di tanoh air kito, di tepak tanoh air kito, mako tando bahawo Tuhe terimo taubah dan haji kito mabrur, sebagaimano Hasan Al-Basri kato, An yarji'a fid dunya zahidan, bahawa dia kembali dalam keadaan dia zuhud di dunia, wa raghiban fil akhirah, dan dia nak kepada akhirat. Itu tanda kata dia saat itu jadi haji mabrur dan taubah dia diterima. Oleh itu, kita di hari ni, ambillah masa untuk kita banyakkan doa, sebab mauqif itu mauqifud doa. Di Arafah kita wukuf, iaitu mauqif, mauqifud doa. Disunatkan orang lelaki, kita bangun doa, kita menajat kepada Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam doa sampai ke napak wah tiak. Tuhan suruh berdoa, qul ud'ullah aw ud'ur rahman, ayyamma tad'u falahul asmaul husna, wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha, wabtaghi baina dhalika sabila. Hendaklah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tuhan Allah, Tuhan Rahman, kita berdoa banyak. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila ditanya engkau, wahai Muhammad, tentang aku, maka katalah, aku sangat dekat. Ujibu da'watad da', aku terima orang berdoa. Ujibu da'watad da'i idza